Гэта трохпавярхоўка на вуліцы Казіміра Марыча на ўскрайку Ружан. У 90-е яна стала другім домам для перасяленцаў з чарнобыльскай зоны. На новым месцы ўладальнікі кватэр зрабілі свой побыт камфортным, а двор утульным. Але ўсяго ў 30 метрах ад будынка мясцовыя ўлады вырашылі ўзвесці новы дом. Згодна з планам, пяціпавярхоўка на 40 кватэр з двума пад'ездамі вырасце на газоне і дзіцячай пясочніцы. І людзі не разумеюць, дзе ж будуць зоны адпачынку, дзе пляцоўка для бялізны. Поставьте тогда боком или как? Мы ж не против этого дома. А от дома 30 метров, что здесь можно? Что вот здесь можно? Одна дорога и одна качеля или что? По санитарным нормам детская площадка должна быть 20 метров от жилого дома находиться. То если даже это посчитать, вы поймете, что никакие нормы тут не вкладываются. Почему здесь нельзя дом построить? Никто не отвечает, говорят, нельзя. Сельскохозяйственные угодья. Есть полно мест. Ну почему вот именно влепить вот так дом около дома? И самое главное, эти маленькие дети, будут их тут 100, может 120. Где они будут играться? Улады пераконваюць, пабудаваць новы дом на адлегласці нельга. Ён выйдзе за межы населенага пункта. Там ужо землі сельгаспрадпрыемства «Ружаны Агра». А дазволіць будаўніцтва жылля на сельгасугоддзях можа толькі кіраўнік дзяржавы. Спецыялісты сцвярджаюць, праект размяшчэння дамоў і інфраструктуры не супярэчыць закону. Есть генеральный проект развития, где еще в 2010 году вот эта площадь, площадка, это земельный участок был изначально для последующей застройки. Поэтому прежде всего остановились на этом участке. Эта площадка выбрана и с целью удешевления строительства жилья, потому что здесь коммуникации подведены. И пытались учесть все то, чтобы, чтобы не ущемить жильцов этого дома. Між тым, у чаканні квадратных метраў другі бок – шматдзетныя сем'і. Для многіх з іх, хто даўно стаіць у чарзе, будаўніцтва пяціпавярхоўкі – адзіная магчымасць атрымаць дах над галавой. А мы многодетная семья, у меня 6 деток, и мы очень заинтересованы в этом строительстве. Па словах спецыялістаў, на паперы знайшлося месца і для азелянення, і для паркоўкі, і для дзіцячай пляцоўкі. Можна вырашыць і праблему змянення межаў пасёлка, патрэбны толькі час. Это нужно делать корректировку генерального плана, проходить согласование в 22 министерствах и ведомствах и выносить на постановление Совета министров. Тогда многодетные семьи, которые уже, скажем так, сформированы в данный дом, подождут года два. Неўзабаве новабудоўлю пачнуць узводзіць. Суседзі з гэтым катэгарычна не згодныя. Гавораць, што акрамя законаў і нарматываў павінны быць і здаровы розум.